Itu udah sekitar 7 kali shoot. Ini baru kerekam pakai Hercules dengan power 0. Ini hanya melihat perkenaannya saja, maksudnya itu tidak zero, jadi hanya melihat perkenaannya itu tetap apa enggak dengan kondisi angin yang seperti ini. Sebenarnya tadi lurus, cuma karena ada angin dari sana diminusnya geser ke sini. Udah 7 kali shoot. Kita pindah untuk lokasi. Pateni. Oke Om, ini udah tak coba sampai main di 1900 sampai di angin 1200. Itu dapat banyak sekali shotnya. Cuma untuk pemasangan yang mimis Hercules itu agak ditekan Om, karena loadingnya ini untuk Samyang juga, jadi yang Hercules itu harus lebih ditekan lagi biar dia nanti tidak jatuh. Kalau jatuh nanti akibatnya bisa dumping. Untuk netralin seperti biasa, sini tahan, triggernya kajet. Tadi main di 1900 sampai di 1200-an. Itu pakai setelan di power 0 saja. Kalau menurut saya kalau untuk mau small game itu tidak perlu angin tinggi-tinggi. Ini udah fix, cuma akurasinya bagus pakai Samyang daripada Hercules, lebih konsisten. Tapi mungkin ya karena luar biasa kondisi angin di persawahan, udah irit sekali. Untuk small game-nya nanti nggak usah main angin tinggi-tinggi Om. Oke, kita bungkus, kita berangkatkan. Wes. Aduh. Anginnya luar biasa sekali. 13 grand. Gesernya itu ada 1 dot. Luar biasa anginnya.
Kita coba ini pakai Mimis Samyang karena anginnya terlalu over banget. Kita coba ini perkenaannya pakai Mimis Samyang ujian 16,5 grain. Video tambahan Om, nanti itu ini loh, mau coba pakai Mimis kiloan Tiger. Ini pertama kali saya coba, tadi bagus banget akurasinya, tapi entah nanti setelan Power 0 kalau mau small game bener-bener enak nyaman main di 2000 ke bawah atau di 2000, nanti bisa di setel powernya di berapa-berapa. Untuk jaraknya kurang lebih 28-27 lah, daun pisang yang sana itu. Oke, kita coba langsung. Ini nyoba pakai Mimis kiloan Tiger, kurang lebih jarak 29 meter. Kita coba itu tadi nitik dulu buat target, ternyata perkenanya di kanan. Nah itu buat panduan untuk saya nyeting, ternyata masih masuk.
coba pindah tempat. Ternyata perkenaan tetap di kanannya setengah dot. Udah mulai rapat. Pengenalan mimis Laras. Kalau mungkin kalau saya pakai ragun itu hasilnya pasti lebih bagus. Karena saya menyesuaikan fakta di lapangan. Tidak mungkin kita hunting pakai ragun. Jadi tetap hanya sekedar sandaran saja seperti itu. Untuk konsumsi anginnya irit banget. Ini udah mulai mimisnya udah mulai ini apa tuh namanya, udah mulai terbiasa. Larasnya udah mulai terbiasa dengan mimis lokal ini. Yang hasil video di tembok itu kemarin. Nah semalam itu tak laping lagi larasnya. Terus tak coba lagi pakai mimis ini. Ya alhamdulillah lebih bagus banget nih, meskipun pakai mimis lokal. Itu masuk satu lubang. Ini video ketiga pagi sebelum saya kirim. Ini yang di daun pisang-pisang ini video hari ini. Habis lapingan itu biasanya masih ada kotor-kotoran. Ini udah mulai mimisnya udah bagus lah di jarak segitu, mimis lokal. Ini sekalinya belum saya coba, harusnya juga lebih bagus. Oke, hanya selisih satu peluru, grouping sekuku jempol lah. Masuk lagi, udah terbiasa karena itu tadi kita laping itu pasti ada kotoran-kotoran. Butuh beberapa mimis, paling enggak sekitar 30 shoot baru dia mau mapan. Oke, masuk lagi, ngumpul. Anggon dari pertama sampai ini mulai rapat. Oke. Terima kasih Om untuk orderannya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Udah kita packing untuk mimis, sekop, mounting. Masuk sini, peredam, buklet, botolnya untuk talinya juga Om. Talinya yang tak ganti, yang ini tuh jelek ya, ini hampir putus. Ini kirim sekalian enggak Om ini? Ikutin ya, bonus ya. Jeplak baguling. Mas, ikutin Mas, saya tambah 2 juta. Kita packing dengan safety. Hari ini insya Allah ada 2 pengiriman ke Banyumas sama ke Kalimantan. Oke, terima kasih.